Аҵиаа, аԥсыӡ, ашьхымза рааӡара, аалыҵ аус адулара уҳәа ахырхарҭақәа рыла аконкурс аҽалархәразы 479 инареиҳаны апроектқәа аларҵахьеит ақыҭанхамҩа аминистррахь ақыҭауаа. Иазгәаҭатәуп хыԥхьаӡарала зегь реиҳа еиҵаны апроектқәа Гагреи Галеи араионқәа рҟынтә ишаашьҭу. Априоритет аҳҭоит адгьыл ҿыцқәа хтра. Уи иаанаго убриоуп, ҳара абри апроектқәа иахьгәаҳҭо, нас акомиссиа алахәгьы ирдыруеит, иара араион аҟны аус зуа ақыҭа аиҳабацәа, адгьыл ахархәара ахьамоу абарҭ апроектқәа имнеиртә, абарҭ рҟны иҟаҳамҵартә азыҳәан абас адҵа ҳамоуп, абас иҟаҳҵоит. Уи иаанаго иоуп, ҿыц иааныжьны иҟоу аԥсшьара иаҿу зҳәоз еиԥш адгьылқәа, 10 шықәсала ахархәара змам, абарҭ адгьылқәа ақыҭанхамҩа иадҳәалоу ақыҭанхамҩатә категориа, иара иақәнаго ахырхарҭала абри ацхыраара, абри аҟын иҟаҳҵартә еиԥш, абри приоритет ҳасабала иазгәаҳҭоит, насгьы ҳара ишгәаҳҭаз ала, нас дара ауаажәларгьы рхаҭагьы еилдыргоит, нас иарбан хырхарҭоу ирҳәо, иаҳараӡак ҳара иҳадаҳкылоит цитрусытә культура, мандарина, заа иҟало амандарина, нас егьырҭ абаҳча, акакан, афеихәа, абри иаҳарак адкылара змоу. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ахь ҳазҭоу ашықәсазтәи апрограмма иалаҵазарц инеихьоу апроектқәа рацәоуп, аха урҭ зегьы рынагӡара 271 миллион мааҭ инареиҳаны аԥара аҭахуп. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьу 150 миллион мааҭ зызхо апроектқәа роуп сынтәа иалыршахо. Раионцыԥхьаӡа агәыԥқәа аус рулоит апроектқәа гәцарак рыла иҭҵааны ралхразы. 48% рыла аԥара еиҳа еиҳаны, нас, иҭахуп апроектқәа, абри аҟынтәи алхра аҭаххоит, абарҭ апроектқәа аус рыдулара азыҳәан. Абриоуп, нас, иахьатәи уажәы ацифрас иҟоу. Макьана апроектқәа ҳара иахьа уажәраанӡагьы иааргоит араионқәа рҟынтәи, урҭ 26-тәи ашықәсахь ицоит, аҳәара ҟаҳҵоит, маҷк ҳабжьы заҳауа апроектқәа хәыҷык ауаа алахәылацәа, нас, рыҽны иныркылартә, избанзар, иахьа уигьы апроект ақьаадқәа аизгарак аҭахуп, аамҭа аҭахуп, апрограмма анкылаӡам, апроект иахьа адкылара аанаҳкыларгьы, апрограмма аус ауеит, уи апрограмма анкылоуп ахьӡӡам. Абри еилыркаар ҳҭахуп. Есышықәса ақыҭауаа рпроектқәа аҳәынҭқарра иазыргьежьтәым ахарџьала ацхыраара рырҭоит. Уи инаҷыданы, ахәаҷамаҷақәа рнырҵәаразы абиуџьеттә ԥарақәа рҟынтәи аҵиаақәа рыхәышәтәразы ахәшәқәа аархәоит. Ақыҭанхамҩа аминистрра аҟны ақыҭауаа ироуа ацхыраара аихшьаалақәа ҟаҵо, еиҳа қәҿиара змоу ахырхарҭақәа ирзааҭгылеит. Ҳапрограмма излаҳәаз ала, иазгәоуҭоит, заа иаҟало амандарина, ацитрус ахьеиҭаҳҳауаз иабзоураны, абри амандарина асезон ианалаго, иаҳа заа иалагеит алагалара. Ҳапроектқәа мацара акәӡам, дара ауаажәларгьы рхалагьы иҟарҵоит. Убасгьы аилатәараҿы 2024 шықәсазтәи ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма аихшьаала ҟаҵан. Иҳаҩсыз ашықәсазы 353 апроект нагӡан, урҭ 134 миллион мааҭ рықәхарџьын. Ҳара иҳалҳаршеит ҳәа сгәы иаанагоит арзаҳал алазҵаз, абри апроект иалахәызарц зҭахыз зегьы рҟын рнеира ҳалшеит ҳәа, нас акомиссиа алахәылацәеи ақыҭанхамҩа аминистрра, нас аспециалистцәа еидкылан, иара ақыҭа аиҳабацәа, араион, нас ақыҭанхамҩа иадҳәалоу, нас аспециалистцәа, ахадацәа, абарҭ зегьы ҳаицхыраан, иҳалҳаршеит абри иаузоужьыз абиуџьет аҟынтәи аԥара, нас ахархәара ауаа рҟынӡа инеиртә еиԥш. Акомиссиа аилатәараҿы ажәалагала ҟаҵан, аҳәаанырцәынтәи арахә раагареи, қыҭак аҟынтәи даҽа қыҭак ахь аҭыԥан иааӡо арахә аахәан риагареи аус феидашалам ҳасаб азуны, урҭ рҩызцәа апроектқәа мап рыцәкызарц, убасгьы аҩнытә ԥсаатәқәагьы уахь иналаҵаны. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.